أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصمه ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن من اللوح المحفوظ إلى السماء الدنيا في ليلة القدر منه هدى حال هاديا من الضلالة للناس وبينات آية الواضحة من الهدى بما يهدي إلى الحق من الأحكام ومن الفرقان مما يفرق بين الحق والباطل فمن شهد حضر منكم الشهر فليصمه ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر تقدم مثله وكرر لئلا يتوهم نسخه بتعميم من شهد يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولذا أباح لكم الفطر في المرض والسفر ولكون ذلك في المعنى إلا أيضا للأمر بصوم عطف عليه ولتكملوا بالتخفيف والتشديد العدة أي عدة صوم رمضان ولتكبروا الله عند إكمالها على ما هداكم أرشدكم لمعالم دينه ولعلكم تشكرون الله على ذلك إله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن bermula demikian hari Syahrul Ramadan itu bulan Ramadan. Allazi unzila fihil Quran, yang allazi bulan Ramadan yang allazi unzila fihil Quran, yang diturunkan padanya bulan Ramadan Al-Quranu akan Al-Quran. Dari mana diturunkan Al-Quran? Min lauhil mahfud, daripada lauh mahfud, papan yang dipeliharakan. Ila sama'id dunya, kepada mana diturunkan Al-Quran? Ila sama'id dunya, kepada langit dunia. Kapan diturunkan Al-Quran kepada langit dunia? Fi lailatul qadri minhu, pada malam Lailatul Qadar, pada malam Qadar, minhu daripadanya Ramadan. Minhu daripadanya Ramadan.
hudan, hal keadaannya Al-Quran hudan itu yang menjadi petunjuk. Dianya hudan diirabkan kepada hal. Apa maknanya? Hadian minad dhalalati linnas. Hal keadaannya Al-Quran itu yang menunjuki minad dhalalah daripada kesesatan, linnasi bagi manusia. Linnasi bagi manusia. Jadi kaitan dengan ayat dilikat, ya ayyuhalladzina amanu, kata Allah, wahai orang-orang yang beriman, kutiba alaikumus siyam, diwajibkan kepada kamu untuk melakukan puasa sebagaimana telah diwajibkan kepada orang-orang sebelum kamu, la'allakum tattaqun, pastilah kamu itu orang yang bertakwa bila mau menjalankan perintah Allah. Artinya bila kita mau berpuasa, maka kita semua akan terhindar daripada perbuatan yang maksiat, dikarenakan puasa dapat melemahkan syahwat yang menjadi permulaan syahwat itu untuk melakukan kemaksiatan. Dilikat kalian dijelaskan oleh Allah, ayyaman ma'dudah, ada beberapa hari, itulah bulan Ramadan, yang mana faman kana minkum, barang siapa yang menyaksikan ataupun berada dia itu dalam bulan Ramadan dan dia itu sedang melakukan puasa, sedangkan posisinya maridan atau ala safar, dia itu dalam keadaan sakit ataupun sedang melakukan perjalanan, maka kata Allah, fa'iddatun min ayyamin ukhar, maka hitunglah hari-hari yang dia itu berbuka karena sakit dan hari-hari yang dia itu berbuka puasa karena melakukan perjalanan, kemudian gantikan puasanya di hari yang lain pada selain bulan Ramadan. Dan juga kata Allah, wa 'alal ladzina la yutiqunahu, terhadap orang-orang yang tidak mampu untuk melakukan puasa, apakah karena dia itu sudah tua renta, sudah encok, punya bahasa awaknya kan, katuha datang nak eleh puasa, ataupun limardin la yurja baruhu, karena sakit yang tidak ada harapan untuk sembuh, maka orang yang seperti itu dia tidak melakukan puasa, akan tetapi fidyatun ta'amu miskin, dia itu bisa membayar fidyah, itulah memberi makan orang miskin. Berarti setiap satu orang miskin, dan juga untuk membayar fidyahnya itulah satu mud. Faman tatawwa'a khairan, dan barang siapa yang dia itu membayar lebih daripada kewajibannya yang diwajibkan, di saat dia tidak mampu untuk berpuasa maka membayar satu mud. Akan tetapi bila dia membayar lebih, iaitu mencari pahala sunat, maka kata Allah, fahuwa khairul lahu, itu lebih baik baginya. Kemudian wa antasumu khairul lakum in kuntum ta'lamun. Dan juga bila seandainya orang yang sedang sakit ataupun orang yang melakukan perjalanan, dia itu melakukan puasa, berusaha untuk melakukan puasa dan sanggup, maka itu lebih baik baginya daripada dia berbuka kemudian membayar fidyah in kuntum la ta'lamun, seandainya dia tahu, yaitu mengenai tentang fadilah berpuasa ketimbang daripada dia berbuka. Surah malamnya, Syahrul Ramadan alladzi unzila fihil Quran. Makanya Syahrul Ramadan diirabkan kepada khabar bagi mubtada yang dibuangkan. Khabar bagi mubtada yang dibuang, mubtadanya dibuangkan. Qadarahul mufassir, mentakdirkan akannya oleh mufassir dengan kenyafasir tilkal ayyam. Makanya demikian hari, ilikat nak pegang ayyamam ma'dudat, hari-hari yang berbilang-bilang. Apa hari itu? Hari itu adalah Syahrul Ramadan, bulan Ramadan. Yang mana pada bulan Ramadan unzila fihil Quran, bulan yang diturunkan Al-Quran. Bulan yang diturunkan Al-Quran. Berarti bulan Ramadan merupakan bulan yang diturunkan Al-Quran. Dari mana diturunkan Al-Quran? Al-Quran diputarkan oleh Allah bab bulan Ramadan daripada Lauh Mahfuz. Mana Lauh Mahfuz? Yang hanya Allah yang tahu putar dia bab Lauh Mahfuz. Segala lemah oleh Allah abang katanya, yang ada depu. Makanya segala
sesuatu yang akan terjadi dan yang kali terjadi dan yang sedang terjadi, semuanya tertulis di lauh mahfuz. Itulah namanya ilmullah ataupun takdir Allah. Maka catatan kehidupan kita baik yang sudah kita lalui maupun saat sekarang ini maupun untuk masa yang akan datang, semuanya sudah tertulis daripada lauh mahfuz. Jadi pada malam ataupun pada bulan Ramadan, Al-Quran diturunkan daripada lauh mahfuz kepada langit dunia, iaitu terjadi peristiwa itu pada malam qadar. Malam qadar daripada bulan Ramadan. Jadi geputran Al-Quran dari lauh mahfuz nyo mandum ku secara keseluruhan geputran man sabah man 10 juz Al-Quran, semuanya ke-30 juz. Maka pada malam qadar diturunkan Al-Quran daripada lauh mahfuz secara keseluruhan kepada langit dunia. Apa makna langit dunia? Langit yang tak kalah kita langit yang nampak kita lihat sekarang itu namanya langit dunia. Namanya langit dunia karena langit itu ada 7 lapisan. Makanya lapisan yang nampak itu namanya langit dunia. Jadi Al-Quran diturunkan pada bulan Ramadan bertepatan pada malam qadar, itu secara keseluruhan semuanya, iaitu daripada lauh mahfuz kepada langit dunia. Nyan moho nyan berarti bab malam Lailatul Qadar terjadi. Berarti 3 ju malam 10 juz Al-Quran geputran daripada lauh mahfuz kepada langit dunia. Nyan nah, kamu mah. Ka, nya nai le. Ka. Hudan linnas. Yang mana Al-Quran itu diturunkan adalah untuk memberi petunjuk, untuk menunjuki daripada kesesatan, menjadi pedoman yang mana hudan. Hadian menjadi pedoman lindas bagi kita manusia. Maka uranya pada hari ini semua Al-Quran sudah turun, sudah sempurna. Sudah sempurna semuanya agama kita. Itulah dengan turunnya Al-Quran. Maka bila hanjut citnya kepada sebagai pedoman bagi kita maka sungguh berarti hana bable bagi kita untuk pakon. Karena Al-Quran katran yang menjadi pedoman hudan, petunjuk jelas yang diputarkan daripada Allah kepada Nabi Muhammad, sehingga Nabi Muhammad disampaikan kepada sahabat sampai turun-menurun sampai kepada saat kita yang orangnya hanjut citnya sebagai petunjuk, maka tidak ada petunjuk yang lain. Jadi seandainya Al-Quranul Karim yang menjadi hudan linnas kata Allah, petunjuk bagi kita manusia, itu tidak bisa menjadi pedoman bagi kita, maka tidak ada pedoman hidup yang lain selain daripada Al-Quran. Makanya orang kadang-kadang kita baca Al-Quran hanya dia baca. Al-Quran berarti jangankan pada hari ini, jangankan kita membaca Al-Quran terkadang, jangankan kita bisa memahami apa isi daripada Al-Quran, membaca Al-Quran saja kadang-kadang hanali, tidak pernah lagi rugau. Bahkan karena Al-Quran yang imam kita mana imam, itulah menjadi tempat rujukan dan tempat mengikut bagi kita. Sehingga termasuk berarti yang kali pernah kita nyebut, salah satu pertanyaan malaikat di dalam kubur itulah wama imamuka, siapa imammu? Maka jawaban kita Al-Quranu imami, Al-Quranlah imamku, Al-Quranlah pedomanku, panutanku, yaitu tempat aku menjadi rujukan. Tapi seandainya Al-Quran tak pernah kita sentuh, tak pernah kita baca, apalagi yang namanya kita mencari tahu, mengkaji isi daripada Al-Quran itu mungkin sama sekali tidak pernah. Maka tunggulah azab Allah sangat pedih. Maka baik sagai nunggu hana baca Quran. Paling tidak selesai daripada kita sembahyang buna dah baca musabahin menteng. Buna dah baca musabahin ataupun tajak waktu khusus. Pokoknya dalam surah semalam 20 jam bekna yang hana dah baca Al-Quran. Bagi kitanya orangnya kadang-kadang punya tak baca Al-Quran langsung handa rumpuk serah ada duduk mesti. Contoh kan bagi yang kehidupan kadang di luar mak hafiz serah mak hafiz baca Al-Quran. Kan biar gaduh ngata lain cik kan. Al-Quran dah baca haji. Alhamdulillah. Tak ada baca pudai beut ni. Beut yang betul-betul beut dan beut Arab yang kan beut mesti beut salah-salah kan.
Yang kira-kira dengar apa? Kajian. Sehingga dapat menyinari hati. Mamunya Al-Quran harus lidah baca. Kerana Al-Quran yang cahaya, Al-Quran yang dapat melemburkan hati. Nyo berarti kita nyo kakirati, kaitam hati. Makanya munyo seandainya nyaman kita dengan hanya dapat baca Al-Quran dalam 20 jam, yang berarti patut dipertanyakan. Hati kita patut dipertanyakan. Munyo dalam 20 jam, nyo di bahasa Indonesia kan biar semua orang tahu. Kalau seandainya dalam 24 jam, satu kali pun kita tidak pernah membaca Al-Quran, itu pertanda hati kita sudah hitam, sudah kotor. Karena tidak mungkin hati kalbun salim, hati yang tenang, hati yang sejahtera, hati yang aman, dia itu sanggup untuk tidak membaca Al-Quran dalam satu kali 24 jam. Tidak mungkin. Berarti seandainya mungkin terjadi demikian, itu pertanda hati kita sudah keras, hati kita sudah kotor. Pengaruhnya mungkin daripada makanan yang haram, mungkin juga daripada maksiat yang selalu merajalela yang kita kerjakan, yang tidak pernah kita bertaubat. Makanya berhati-hati. Seandainya nyaman kita tidak membaca Al-Quran sudah 1 hari 1 malam, sehari semalam, maka pertanda hati kita sudah hati Baitullah, hati rumah Allah. Ketika rumah Allah itu sunyi daripada membaca Al-Quran, pertanda syaitan sudah masuk ke dalam hati kita. Walaupun syaitan tidak bisa masuk seutuhnya ke dalam hati, tapi dia sudah bermain-main di pintu hati kita. Karena di dalam tubuh kita yang hanji tamong adalah syaitan. Makanya syaitan itu waswasil khannas. Syaitan itu membisikkan. Maka untuk masuk ke dalam hati, syaitan tidak bisa. Kenapa? Karena hati itu Baitullah, hati itu rumah Allah. Tetapi syaitan menggoda manusia adalah membisik. Maka dia hanya bermain di luar hati. Sehingga kata depu bersama, seandainya ate kita yang hanagat, maka mansabah tubuh hanagat. Kenyo kan? Kibang kekun punya dalam hadis? Alah yang kuluh-kuluhnya gimana dalam dakwah kena kibang se. Iza salahat jasadi kullu wa iza fasadatil kullu. Ala wahya qalbu. Kibang dia yang keun pun tak. Keun. Nyampun. Innal halala bainun. Halah, sesungguhnya dalam tubuh itu ada semungkiban hadis ampun. Nya tahu ke ya? Apa? Inna fil jasadi mudghah. Sesungguhnya pada tubuh kita ada segumpal daging. Itulah hati. Hati. Dalam tubuh kita itu ada segumpal daging, itulah hati. Idza salahatil kulluh. Apabila baguslah segumpal daging itu, itulah hati, maka baguslah seluruh tubuh. Wa idza fasadat, apabila rusaklah berarti segumpal daging itu, itulah hati tadi, maka fakat jasadil kulluh, maka fakat fasadatil kulluh, maka buruklah, rusaklah seluruh anggota tubuhnya. Ingat. Ya, jadi bulan Ramadan itu bulan yang kebetulan Al-Quran daripada Lauh Mahfuz kepada langit dunia. Kepada Lauh Mahfuz, daripada Lauh Mahfuz kepada langit dunia, bak malam kadar. Ya, bak malam kadar. Yang mana Al-Quran itu menjadi petunjuk daripada kesesatan bagi manusia. Makanya kesampaikan ini. Syahrul Ramadan. Wa'lam anna asma'a syuru' a'lamul jinsi a'lamul ajnas. Ketahui olehmu bahawa sungguh segala nama-nama bulan itu alam jenis. Jadi semua nama-nama bulan, mulai daripada Muharram, Safar, Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jumadil Awal, Jumadil Akhir, semua itu kalau dalam bahasa Arab dikatakan dengan alam jinsi. Ya. Wa Ramadan, dan bermula Ramadan mamnu'an minas sarfi, itu ditegakkan daripada saraf. Makanya baikkan syahrul ramadanallazi, syahrul ramadani, pakainya tegak saraf. Ngapa tegak saraf? Lil alamiyah, karena alamiah, wa ziyadah alifil wa nun, dan karena lebih alif dan nun. Makanya Ramadannya
Yang pertama ke alam kepada satu bulan, itulah namanya adalah alam jinsi. Kemudian ada tambahan alif dan nun. Makanya tegas saraf dengan dua ilat. Apa dua ilat di sini? Alamiah dan alif dan nun. Kenapa dia ada alif dan nun? Li'annahu minar ramdi. Karena Ramadan itu asalnya adalah Ramdon. Asal kata Ramadan adalah Ramdon. Ya, Ramdon. Ya. Apa makna Ramdon? Wahwa ihraqun, membakar. Dianya Ramdon itu membakar. Jadi makna Ramadan adalah membakar. Membakar. Arti daripada Ramadan membakar. Apa yang dibakarkan? Li'annahu yarmidud dzunub. Karena sesungguhnya Ramadan itu membakarkan segala dosa. Artinya yuhrikuha, membakarkan ianya Ramadan akan segala dosa. Makanya ketika masuk bulan Ramadan, bagi orang yang mau berubudiyah, beribadah di dalam bulan Ramadan, maka dosanya dihapuskan, dibakar. Makanya bulan Ramadan adalah bulan yang membakar segala dosa. Apa makna membakar segala dosa? Menghapuskan dosa. Maka jangan sia-siakan bulan Ramadan. Nah, ini Ramadan. Wasummiya syahru syahran, dan dinamakan akan bulan akan syahran. Kenapa bulan itu dalam bahasa Arab dikatakan dengan syahrun? Kenapa? Kenapa bulan dalam bahasa kita, dalam bahasa Arabnya syahrun namanya? Kenapa syahrun? Karena begini, liishtirarihi limanafi'in nas. Karena masyhur. Karena masyhurnya bulan limanafi'in nas, bagi manfaat manusia fi dinihim wa dunyahum, bagi pada agama mereka itu dan pada dunia mereka itu. Jadi dalam bulan, pasti di setiap bulan, bukan bulan Ramadan saja. Jadi dalam setiap bulan ini maka dinamakan bulan. Kenapa? Karena masyhur. Semua orang tahu bulan itu dapat memberi manfaat bagi manusia, baik dari segi agamanya maupun dunianya. Dalam setiap bulan pasti kita ada aktivitas. Sehingga aktivitas itu apakah untuk dunianya kita ataupun untuk agama, itulah untuk akhirat. Makanya dinamakan dengan syahrun. Makna syahrun itu popular, masyhur. Sehingga dinamakan dengan syahrun. Wa sayati idah, dan selagi datanglah idahu penjelasannya fi qaulihi ta'ala, pada firman-Nya Allah Ta'ala, yas'alunaka 'anil ahillah. Ya Muhammad, menanyai oleh mereka itu akan engkau an ahillah, daripada anak bulan. Jadi untuk penjelasan uku ba ayat yas'alunaka 'anil ahillah ini menjelaskan mandum tentang bulan. Faham? Dah. Jadi tadi pada bulan Ramadan Allah turunkan Al-Quran. Apa makna Al-Quran? Huwa lughatan minal qar'i. Dianya Al-Quran secara bahasa diambilkan daripada al-qar'a. Al-qar'a. Qur'i. Dianya qur'i itu jamak, berarti bacaan. Makna qar'i bacaan. Itu makna Al-Quran secara umum adalah bacaan. Wa istilahan, dan bermula dianya Al-Quran pada istilah, secara istilah, al-lafdul munazzalu ala nabi sallallahu alaihi wasallam al-muta'abbid bi tilawati lil i'jaz bi aksari suratin minhu. Jadi yang dikatakan dengan Al-Quran pada istilah adalah lafaz, ucapan ataupun lafaz yang diturunkan di atas Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-muta'abbid, yang mana dihitungkan kepada ibadah bi tilawati, dengan membacanya Al-Quran. Kenapa? Li'ijaz, karena Al-Quran itu merupakan mukjizat bi aksari suratin minhu, dengan sependek-pendek surat, minhu daripadanya Al-Quran ataupun daripadanya lafaz. Daripadanya lafaz. Jadi yang dikatakan dengan Al-Quran adalah lafaz yang diturunkan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang mana orang yang membacanya dia menjadi ibadah. Jadi orang yang membaca Al-Quran maka menjadi ibadah baginya. Kenapa? Karena Al-Quran ini mukjizat yang diturunkan oleh Allah, kelebihan yang diturunkan oleh Allah kepada Nabi Muhammad bi aksari suratin minhu, dengan sependek-pendek ataupun dengan seringkas-ringkas surat di Al-Quran. Makanya membaca Al-Quran
walaupun tidak sampai satu surah yang kita baca, tetap menjadi pahala. Kenapa? Karena Al-Quran memang al-muta'abbid bitilawati. Siapa yang membaca Al-Quran, maka dia adalah orang yang beribadah, mendapatkan pahala daripada bacaannya. Bahkan karena setiap satu huruf yang kita baca daripada Al-Quran mendapatkan pahala. Apalagi satu ayat, apalagi satu surat, apalagi kita baca sampai khatam, walaupun berarti bukan sekali baca. Makanya satu huruf saja daripada Al-Quran mesti dihormati. Satu huruf daripada Al-Quran mesti dihormati. Seandainya dia huruf daripada Al-Quran. Mufaham? Mesti contoh. Al-Quran yang kata peringat. Ada Al-Quran yang sudah robek sehingga jatuhlah sobekan itu, tamat lagi tengok. Tak ambil lagi tengok. Apakah karena tidak utuh dengan satu ayat itu tidak dinamakan Al-Quran lagi? Justru tidak. Justru itu juga merupakan kalamullah, itu merupakan Al-Quran yang haram disentuh bila tidak ada wudu. Tetap haram. Walaupun sabah huruf. Yang penting dia itu potongan daripada Al-Quran. Berbeda dengan langsung kita membaca juz amma. Alif, ba, ta, sa, huruf hijaiyah sampai habis. Yang belum dia membentuk kepada satu ayat. Tetapi kalau sudah menjadi satu ayat, kemudian tersobek, maka itu tetap Al-Quran. Kemanapun tetap Al-Quran. Contoh. Syahrul Ramadan alladhi. Syahrul Ramadan. Ternyata Syahrul sudah terpisah. Dia itu sudah tersobek, jatuh. Tinggal Ramadan di dalam Al-Quran. Maka Syahrul ini, apakah dia Al-Quran? Tetap ini ayat Al-Quran. Maka mesti dimuliakan. Mubacut pi hanya tapi hina. Nya pun sudah garis bawahi. Kadang-kadang dia watai kata peri nanti, watai kamu pisah dengan kulluh Al-Quran, kita tidak menghormatinya lagi, kita tidak memuliakan lagi. Padahal walaupun hanya satu kalimat, itu tetap Al-Quran. Munyo ke atam gabung, berbeda dengan huruf hijaiyah yang tertulis masing-masing. Contoh, alif ba yang bak juama, kemudian anakum banakum, a i u ba bi bu ta ti tu nya lain. Yang ke Al-Quran yang dia mak dah Al-Quran. Karena itu bukan lafzul munaddal. Makanya yang dikatakan Al-Quran lafzul munaddal. Makanya kigok tunggu. Ikra'nya nunggu. Jid mat nunggu. Hana wudu. Jid baca hana jid sentuh. Ikra' hana wudu. Belek. Ba ikra'nya bukan tulis. Al-Quran bukan? Bukan kan? Atai tulis memang untuk pedoman untuk belajar bisa membaca Al-Quran. Hana ayat Al-Quran ke? Hana. Berarti punya ikrar jid hana wudu. Jid sentuh berarti dalam keadaan junub. Jid sentuh dalam keadaan mahir. Bahkan karena bukan Al-Quran. Tapi kalau misalnya sudah sampai kepada ikrar, mungkin ikrar yang tertinggi, ini sudah ada ayat Al-Quran seperti juz amma. Juz amma sikan setengah juz amma itu bukan Al-Quran. Setengah lagi Al-Quran, juz 30. Maka yang setengah lagi Al-Quran tetap wajib dimuliakan. Tapi karena dia itu terletak pada satu pembukuan, maka semuanya itu wajib dimuliakan. Tapi kalau asing-asing, juz ammanya asing sama dengan juz 30-nya terasing, maka juz amma ini bukan Al-Quran. Yang a i u ba bi bu yang ta ti tu nya ke Al-Quran ya. Yang tu yang mana tu? Tahu? Juz. Nak Al-Quran nikah. Yang nak Al-Quran nikah hanya le. Karena ikat tinjau kepada kulluh penuh, memuliakan secara kulluh. Ini kita kira Al-Quran tu. Saya kira Al-Quran mandum lah. Kau mana pihak kira Al-Quran secara keseluruhan, tapi secara detail ni hanya kira Al-Quran mandum. Karena ingat, Al-Quran itu tetap lafzul munaddal. Lafaz yang diturunkan. Alif ba ta sa jim ha kha dai zai. Nyo tak putran ya. Kan. A i u ba bi bu nyo putran kan. Abu tausi jai ha khu dausi nyo kan. Nak putran yang kepada Nabi Muhammad lah. Tidak. Makanya Al-Quran adalah mulai daripada juz 1 hingga juz 30 itu Al-Quran. Selain daripada itu bukan Al-Quran. Tidak ada tambahan Al-Quran. Mupahan. Kita tanggung tu aja. Kita tanggung aja sama ya. Itu pengaruh lagi dengan apakah banyak Al-Quran ataupun tidak. Sama lagi tafsir ya. Bahkan kita menanggung Al-Quran dengan ada mata benda, kita kasatkan membawa mata benda, boleh. Kan? Kah? Pun. Puh? Quran.
Fikir Quran Arab. Quran itu bukan Al-Quran. Makanya jangan kita lihat itu tulisan bahasa Arab semuanya Al-Quran, bukan. Benar hai Tunku Him. Benar seandainya tajak kedai Arab Saudi ataupun tajak kedai Mesir yang dempui tulis dengan bahasa Arab. Babak bintih ke mana dengan bahasa Arab tulis udkhul mesti contoh kan. Ataupun lumpulah bahasa Arab, Quran bahasa Arab. Nyampe itu yang sama cik lagi urung baca urung pegah apa bahasa Arab, pegah mesti contoh mesti longnya tengah tumbuk kan. Pegah apa artinya long sedang tumbuk mesti contoh. Kan ana al-an udarrisu fi kitab tafsir fi hadhihi lailah mesti contoh long pegah bahasa Arab mana. Amin tu lagu tinggi gigi ya. Kan doa. Pakan tengah dah pegang long tengah semua buat jino kitab. Hai long tengah long pegang tengok. Long jino tengah long semua buat kitab tafsir. Bak malamnya masih agak amin. Maka perusahaan. Makanya menanti Quran Arab. Bentuk tulis hinan batinya. Padahal kau tak seorang nenek diperkosa oleh seorang bocah yang belum balik musim tulis. Kami kau Quran dia. Padahal Quran Arab. Quran Arab. Hai mesti lagi contoh bak perabang dah macam. Yang punya awak Arab kan yang dialihkan ke bahasa Arab dia. Mau dia dialihkan ke bahasa Arab. Pasal Al-Quran ya lagi. Kayaknya hanapu. Yang dia bungkus tapi ya. Dia bungkus tapi dengan kan Al-Quran ya. Kecuali tulis Nabi Bismillahirrahmanirrahim Al-Quran. Fatihah dia nanya Al-Quran. Walaupun bak Quran tulisnya hana menceh pak macam tulis. Ubah bintih ada pun kan. Ingat. Ayat-ayat yang kalimat sah yang memang hana dia ditulis dalam Al-Quran. Tapi kadang-kadang lagi orang buat tafsir tak cuma buat dalam Syiah lagi. Dah tulis ayat yang kalimat sah dan ayatnya buku sama hukum lagi. Al-Quran. Benar. Menyo tilawah macam tertulis dalam Al-Quran. Hukumnya kalimat sah dan tetap macam hukum Al-Quran. Tapi menyo seandainya dimensoh tilawah dan dimensoh berarti bacaan dari dimensoh hukum nya berarti hana boleh. Karena kan secara tilawah juga hana boleh kagak hapuskan. Secara hukum juga hana boleh. Ya. Menyo seandainya tilawah mentang nak tulis Al-Quran lagi contoh ayat likit kan. Tapi hukum hana berlaku leh. Maka dan tetap mesti muliakan. Intinya dalam 20 juznya mandubnya mesti muliakan. Walaupun ada ayat yang sudah dihapus hukumnya, tapi ayatnya masih ada. Nampak? Kalau lom fi lailatul qadri faqad hawa Ramadan madiyataini, maka sungguh meliputi lah Ramadan akan dua kelebihan. Jadi pada bulan Ramadan itu ada dua kelebihan. Ada dua kelebihan pada bulan Ramadan. Ini kelebihan yang paling istimewa. Makanya disebutkan. Sebenarnya kelebihan Ramadan sangat banyak. Tapi ini kelebihan yang sangat istimewa yang ada pada bulan Ramadan itu ada dua. Yang pertama adalah nuzulul Quran fih. Turunnya Al-Quran padanya bulan Ramadan. Jadi turun Al-Quran pertama kali daripada Lauh Mahfuz kepada langit dunia itu pada bulan Ramadan. Itu kelebihan bulan Ramadan yang pertama. Yang kedua, wa wujudul lailatul qadri dan adanya malam qadar di dalam bulan Ramadan. Adanya malam qadar di dalam bulan Ramadan. Jadi malam qadar khairan min alfi syahrin. Malam qadar adalah malam yang lebih baik daripada 1000 bulan yang tidak ada malam qadar. Makanya malam qadar merupakan satu malam yang lebih baik daripada 1000 bulan yang lain yang tidak ada di bulan itu malam qadar. Makanya sangat istimewa. Jadi keistimewaan yang sangat besar yang ada pada bulan Ramadan dua. Yang pertama adalah turunnya Al-Quran yang menjadi pedoman hidup bagi kita manusia. Yang kedua adalah adanya malam qadar. Adanya malam qadar. Ini dua kelebihan yang sangat istimewa. Walailatul qadri bihi hiya mu'ayyinah. Dan bermula malam qadar bihi dengannya Al-Quran, dianya malam qadar itu yang tertayin. Mu'ainah.
Baca kalam lain, Al-Quran lain apa? Boleh. Walailatul qadri bihi hiya. Oh, kaptoi. Walailatul qadri dan bermula malam qadar bihi dengannya Ramadan, dianya malam qadar itu makna dengan kenyang Allah Taala inna anzalnahu fi lailatin mubarakan. Jadi maksud daripada maksud Al-Quran itu diturunkan pada malam qadar, itulah makna firman Allah yang mana Allah menyebutkan inna anzalnahu fi lailatin mubarakah. Sesungguhnya kami turunkan akannya Al-Quran pada malam yang diberkati. Apa malam yang diberkati? Itulah malam qadar. Dia ingat dua buah kelebihan berarti bulan Ramadan, di dalamnya diturunkan Al-Quran dan di dalamnya ada malam qadar. Karena tidak ada malam qadar di selain bulan Ramadan. Walhasil dan bermula kesimpulan anna Jibrila sesungguhnya malaikat Jibril talqahu min lauhil mahfud, itu menjemput ianya malaikat Jibril akannya Al-Quran min lauhil mahfud, daripada lauh mahfud, papan yang dipeliharakan, papan yang dijaga. Wa nadzala bihi ila sama'i dunya, dan menurunkan ianya Jibril dengannya Al-Quran ila sama'i dunya, kepada langit dunia. Fa'amlahu, kemudian mendektekan ianya malaikat Jibril akannya Al-Quran li sufrah, bagi sufrah. Sufrahnya sufrah Jumanadi. Sufrahnya adalah satu tempat yang pada tempat itu dipakai untuk menulis. Yang sufrah. Fakatabahu fi suhuf, kemudian fakatabathu, kemudian menulis ianya sufrah akannya Al-Quran fi suhuf, dalam lembaran-lembaran. Ala hadzal tertib, di atas ini tertib, di atas ini urutan. Wa makarruha, dan bermula tempatnya sufrah Baitul Izzah, itu Baitul Izzah fis sama'i dunia, pada langit dunia. Jadi Al-Quran, bagaimana proses turunnya Al-Quran pada malam qadar? Proses turunnya Al-Quran pada malam qadar, jadi malaikat Jibril mengambil Al-Quran daripada lauh mahfud, daripada papan yang dipeliharakan. Kemudian malaikat Jibril membawanya turun kepada langit dunia. Langit yang nampak ada kalian, langit yang nampak kita lihat. Kemudian malaikat Jibril mendektekan berarti apa yang malaikat Jibril ambilkan daripada lauh mahfud kepada sufrah. Sufrah ini adalah karena hang tak pegang berarti uring yang biasa pakan, karena hang ada depu rasa sufrahnya. Intinya sufrah itu adalah satu tempat yang mana pada tempat itu adalah orang yang menulis. Jadi malaikat Jibril mendektekan itu kepada sufrah. Lalu sufrah itu menulis apa yang didektekan oleh. Jadi malaikat Jibril membaca kepada sufrah, yang mana sufrah ini menulis semua bacaan malaikat Jibril hingga 30 juz Al-Quran pada lembaran. Bagaimana bunyinya? Bagaimana tulisannya? Seperti urutan yang kita lihat dalam Al-Quran 30 juz. Lagi urutan ini. Makanya urutan Al-Quran mulai daripada surah Al-Fatihah hingga kepada surat An-Nas, itu memang malaikat Jibril mendektekan kepada sufrah, yang sufrah ini menulis semuanya seperti urutan yang kita baca sekarang. Yang ka, yang berkolom, yang garis bawahi le. Kemudian sufrah itu di mana? Sufrah itu tempatnya adalah di Baitul Izzah. Baitul Izzah adalah rumah keagungan. Di mana letak rumah keagungan itu? Itulah fis sama'i dunia, pada langit dunia. Makanya pada langit yang nampak dilihat dengan mata ini, di situ ada namanya Baitul Izzah. Ada namanya Baitul Izzah. Jadi diturunkan kepada sufrah, lalu sampai kepada langit dunia. Di situ itu semuanya Al-Quran sudah turun 30 juz pada malam Lailatul Qadar. Sumanudila ala nabi, kemudian menurunkan nazala bihi ala nabi, kemudian menurunkan ianya malaikat Jibril bihi dengannya Al-Quran ala nabi, kepada nabi fi salasi wa 20 sana mufarraqan,
dalam masa 23 tahun mufarraqan ala hasbil waqa'i, hal keadaan berpisah-pisah di atas sekira-kira kejadian. Jadi kesimpulannya, Al-Quran diturunkan daripada Lauh Mahfuz kepada Baitul Izzah, itulah langit dunia. Itu terjadinya pada bulan Ramadan bertepatan dengan malam Qadar. Itu diturunkan secara keseluruhan mandum, semuanya ke 30 juz. Akan tetapi Malaikat Jibril menurunkan kepada Nabi Muhammad lamanya adalah 23 tahun. Jadi berangsur-angsur diturunkan, tidak keseluruhan lagi. Daripada Baitul Izzah langit dunia diturunkan kepada Muhammad dalam jangka 23 tahun, tergantung peristiwa yang terjadi. Ala hasabil waqa'i, tergantung peristiwa yang terjadi. Jadi apa yang dibutuhkan oleh Nabi pada ketika itu, misalnya ada suatu kejadian, apakah orang kafir misalnya membantah pernyataan Nabi sehingga Allah Ta'ala turunkan wahyu, berarti lamanya adalah 23 tahun. Kan? Fajibril amlal sufrah ibtidaan, maka bermula Jibril itu mendetekkan ia Jibril bagi sufrah ibtidaan pada permulaan, wa talqa anha intiha, dan mengambil ia Jibril anha dari permulaan sufrah intiha pada ketika selesai. Jadi yang dikte bunuh pertama kali sufrah adalah malaikat Jibril. Kemudian malaikat Jibril juga mengambil daripada sufrah juga sampai habis. Baca kecok. Yang mana kalian tulis mana? Yang mana? Kan? Wal hikmatu fi nuzulihi mufarraqan, dan bermula hikmah pada turunnya Al-Quran mufarraqan hal keadaan berpisah-pisah, tasbituhu fil qalbih, itu untuk meneguhkan, itu menetapkannya Al-Quran fi qalbi, dalam hatinya Nabi. Wa tajdidul hujjat alal mu'anidin, dan untuk membarukan dalil alal mu'anidin, di atas orang yang keras kepala, di atas orang yang membangkang. Wa ziyadatu imani lil mu'minin, dan untuk melebihkan keimanan bagi orang yang beriman. Jadi orang yang tanya, kalau ada orang yang bertanya kenapa Al-Quran itu waktu diturunkan kepada Nabi Muhammad lamanya selama 23 tahun. Yang diturunkan adalah bagaimana yang diperlukan oleh Nabi Muhammad, tergantung peristiwa yang terjadi. Kenapa seperti demikian? Kenapa Allah tidak menurunkan langsung secara keseluruhan ke 30 juznya? Maka hikmah daripada diturunkannya secara terpisah-pisah, berangsur-angsur, adalah untuk menetapkan Al-Quran itu dalam hatinya Nabi. Berarti baca-baca lebih meresap. Ketika Allah menurunkan berarti sedikit demi sedikit, maka untuk meneguhkan hati. Yang pegang ini adalah untuk kita umat. Munyo saatnya gupetan mandu 3 putran tua dah. Makanya watai gupetan buat wataian berarti baca untuk memantapkan dalam hati. Ketika kita tahu, maka kita langsung tertancap dalam hati. Karena hanya satu saja yang turunkan, tidak semuanya. Yang sabar hikmah ji. Itulah untuk meneguhkan dalam hati. Yang kedua, diturunkan secara berpisah kepada Nabi Muhammad, secara terangsur-angsur diturunkan kepada Nabi Muhammad untuk membarukan dalil, untuk membarukan bukti kepada orang yang mengingkar. Jadi pemakna membarukan bukti. Makna membarukan bukti adalah karena dulu-dulunya sebelum diturunkan Al-Quran ada juga kitab-kitab samawat. Taurat, Zabur, Injil, itu sudah punya bukti, sudah menjadi dalil bagi umat manusia. Maka diturunkan Al-Quran secara keseluruhan, tetapi di waktu diturunkan kepada Nabi Muhammad berangsur-angsur, itu faedahnya ataupun hikmahnya adalah untuk membarukan dalil kepada orang yang mengingkari. Sedangkan awal Taurat, Injil, Zabur, ketika diturunkan kepada Taurat diturunkan kepada Nabi Musa, Zabur diturunkan kepada Nabi Daud, Injil diturunkan kepada Nabi Isa, itu secara keseluruhan. Satu kitab diturunkan kepada para nabi. Taurat langsung satu Taurat diturunkan. Zabur kepada Nabi Daud langsung satu Zabur diturunkan. Injil langsung satu Injil. Akan tetapi untuk Nabi Muhammad diturunkan secara berangsur-angsur. Yang hikmahnya adalah agar tetap dalam hati. Berarti baca-baca sedikit demi sedikit, lama-lama jadi
jadi bukit. Yang hikmahnya. Kemudian hikmah yang ketiga adalah waziyadatul iman lil mu'minin, untuk menambahkan keimanan bagi orang yang beriman. Jadi orang yang beriman ketika dibarukan Al-Quran ataupun hujjah, ketika diturunkan hujjah melalui Al-Quran, maka keimanannya bertambah. Orang yang sudah beriman, maka keimanannya bertambah dengan sedikit demi sedikit turunnya Al-Quran. Contoh, turun ayat berarti ancaman fulan. Orang kebetulan kata ancaman lah, berarti semakin hari semakin kuat keimanannya, semakin bertambah keimanannya. Kaya? Kalian apa firman Allah sebagai bukti? Qala Allah Ta'ala, berfirman oleh Allah Ta'ala, wa qala alladhina kafaru, berkata orang kafir, laula nuzila alaihi alquran jumlatan wahidah. Kita yang oleh orang kafir, cukup galak namanya orang kafir aku. Orang kafir suka kali nanya, ya kan? Apa ditanyakan sama Allah? Laula nuzila alaihi alquran jumlatan wahidah. Kenapa Al-Quran itu tidak turunkan secara keseluruhan semuanya? Kenapa? Kita yang Allah. Kadzalik, sama seperti demikian. Apa makna sama seperti demikian? Taurat, Zabur, Injil yang diturunkan secara keseluruhan. Apa jawaban Allah? Linusabbita bihi fuadak, supaya kami tetapkan dengannya Al-Quran akan hati engkau. Ini jawaban Allah. Ketika orang kafir bertanya kepada Nabi Muhammad, mengapa Allah tidak menurunkan Al-Quran secara keseluruhan semuanya, sama seperti Taurat, Zabur dan Injil diturunkan? Maka jawaban Allah, linusabbita bihi fuadaka, supaya tetaplah, teguhlah hati dengan Al-Quran akan hatimu. Nggak tercancap hati. Mamunyo seandainya akan baca-baca kebetulan hati tercancap di hatinya, hati bergalih. Hati bergalih punya kamanan. Yang kaya. Kemudian warattalnahu tartila, dan kami tartilkan akannya Al-Quran tartila, akan tartil mana tartil berturut-turut kami bacakan, dan kami bacakan akannya Al-Quran tartila, akan secara berturut-turut baca-baca. Jadi li Allah Taala gejuk berarti kepada pulih Nabi Muhammad bawa tanya kebetulan bacut. Kemudian berkali Allah, wala ya'tunaka bimislin, dan tidak mendatangi oleh mereka itu akan engkau bimislin dengan suatu contoh, illa ji'naka bil haq, kecuali kami datangkan akan engkau hai Muhammad bil haqqi, dengan kebenaran, wa ahsana tafsira, dan sebagus-bagus tafsir ataupun penjelasan. Jadi nekeli Allah, wahai Muhammad, awak kafir hai Muhammad, hang sanggup untuk datangkan sesuatu bukti, sesuatu yang dapat menyamai bertipu mentang yang disampaikan lewatnya. Kibacit illa jinaka, melainkan kami melainkan Allah akan mendatangkan kepada Muhammad dengan kebenaran dan sebaik-baik penjelasan. Jelaskan ya Allah. Intinya nama apa? Bunuh ke tanya lewat kafir. Orang kafir bertanya, kenapa Al-Quran tidak diturunkan secara keseluruhan semuanya? Dari juz pertama hingga juz ke-30. Kenapa mesti 23 tahun? Maka Allah Ta'ala menjawab, ketika mereka itu mengumpamakan Taurat, Allah turunkan secara keseluruhan. Zabur, Allah turunkan secara keseluruhan. Injil, Allah turunkan secara keseluruhan. Kenapa Al-Quran tidak? Maka jawaban Allah, linusabbita bihi fuadaka, supaya kami teguhkan dengannya Al-Quran akan hatimu. Maka nekeli Allah, wahai Muhammad, mereka itu tidak akan mampu untuk mendatangkan kepadamu sesuatu perumpamaan, melainkan kami akan bawakan kepada mereka penjelasan yang sangat jelas dan kebenaran. Maka dijawab oleh Allah. Nabi Muhammad menyukai yang oleh orang kafir lagi kan. Jawab oleh Allah, linusabbita bihi fuadaka. Maka nyolah berarti sabar nepu turun kepada Nabi Muhammad. Kan? Kalian jual ke? Kemudian firman Allah la wa idza tuliyat alaihim ayatu zadatuhum imana, apabila dibacakan di atas mereka itu akan ayat-ayat Al-Quran,
Zadathum imana, melebihkan ianya ayat-ayat Al-Quran akan mereka itu akan keimanan. Menyatakan baca Al-Quran, nyo semakin trip, nyo semakin utama iman kepada Allah. Menancit ke urang kafir yang awal di saat berarti bunuh baca Al-Quran, maka menambah keimanan. Dan juga firman Allah wa qala ta'ala wa Qur'anan farraqna litaqra'ahu 'alan nasi 'ala maksin wa nazzalnahu tanzila. Jadi Al-Quran kami pisah-pisahkan supaya engkau baca di atas manusia ala maksin di atas tempat yang diperlukan, dan kami turunkan akan sebagai turun. Wa tilkal lailah, dan bermula demikian malam alati nuzila fil Quran lailata arba'in wa 20. Kapan diturunkan Al-Quran? Pada malam Qadar. Iaitulah Al-Quran diturunkan bertepatan dengan malam 24 Ramadan. Kalian? Hai, panjang betul Al-Quran oleh Allah malam 24. Menurut mufassir di sini, maka diturunkan Al-Quran adalah watilkal lailal lati nuzila fihil Quran laila arba'i wa 20. Pada malam 24. Jadi malam 24. Ya, malam 24. Wa'lam anna lailatul qadri takunu fi Ramadan. Dan ketahui olehmu akan bahawa sungguh malam Qadar itu ada, ianya malam Qadar itu pada bulan Ramadan. Jadi malam Lailatul Qadar itu, malam Qadar itu jatuhnya pada bulan Ramadan. Maka malam Qadar terletaknya pada bulan Ramadan. Waqat tantakil anhu li ghairi, dan kadang-kadang berpindah ianya malam Qadar minhu anhu daripadanya Ramadan li ghairi, bagi selainnya Ramadan. Tapi ada juga malam Qadar itu berpindah bagi selain bulan Ramadan. Berarti najid menyudah berahino. Nampak bukan? Waqat tantaqilu anhu dighairi, dan kadang-kadang berpindah ianya malam Qadar daripadanya Ramadan bagi selainnya Ramadan, terkadang-kadang. Lakin akan tapi al-ghalib bermula kebiasaan kaunuha fil ashril awakhir minhu. Akan tapi bermula kebiasaan itu keadaannya malam Qadar itu pada 10 akhir daripada Ramadan. Makanya letak malam Qadar itu adalah pada 10 akhir daripada Ramadan. Malam Qadar itu biasanya terletak pada 10 akhir daripada Ramadan. Jadi Ramadan terbagi 3. Berarti Ashrul Awal, 10 yang pertama, Ashrul Tawassut, itulah 10 yang kedua, kemudian Ashrul Akhir, 10 yang akhir. Biasanya Lailatul Qadar itu terletak pada 10 akhir. Wal ghalib, dan bermula kebiasaan kaunuha fil autar. Hadza madhhab Malik. Bermula kebiasaan itu keadaannya malam Qadar itu pada malam-malam ganjil. Bermula ini itu mazhab Malik. Menurut mazhab Malik, itulah malam Qadar itu terletaknya pada malam-malam ganjil. Berarti 21, 23, 25, 27, 29. Itu biasanya terletak malam Qadar. Wa dhahaba Syafi'i, dan telah berpendapat oleh Imam Syafi'i ila anna la tantakil an Ramadan, kepada bahawasanya malam Qadar itu tidak berpindah ianya malam Qadar daripada bulan Ramadan. Bal hiya mulazimatun lah, akan tetapi dianya malam Qadar itu lazim baginya bulan Ramadan. Jadi menurut Imam Malik saja, menurut mazhab Malik, maka malam Qadar itu kebiasaan dalam bulan Ramadan. Akan tetapi ada juga malam Qadar di luar bulan Ramadan. Itu menurut mazhab Malik. Kalau menurut mazhab Imam Syafi'i, maka Imam Syafi'i berpendapat malam Qadar itu tidak ada di bulan yang lain. Bagaimana juga malam Qadar itu mesti, bahkan dia itu selalu berada dalam bulan Ramadan. Makanya kita hari ini berpegang mazhab Imam Syafi'i. Berarti malam Qadar hanya terletak di bulan Ramadan. Wal ghalib, kebiasaan menurut mazhab Imam Syafi'i berarti terletak malam Qadar pada 10 akhir, dan kebiasaan pada malam ganjil, khusus apabila berbetulan malam ganjil dengan malam Jumaat. Kaji menurut mazhab Imam Syafi'i, bila terletak berarti malam ganjil bab 10 yang akhir, malam ganjil bertepatan dengan malam Jumaat, maka disitulah Lailatul Qadar. Kaji wallahu a'lam bishawab.